torfóttu zanar salam. Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Mubarok. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añár eggúa bái. Aijja arekbar házir óiyi RRI TV News or torfóttu. Aijja Id asé 21 tarík, 3 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagiye becá-becí Ruáingaré mara-dára goríyoré ar gór duarottú nelai félaiyé dé, góror mazé wafes fíriyóre góilto nodedé, inor babote ar engilla NUG dó ar engilla PDF e ar engilla ziín niki Bormar hókum Min Aung Hlaing ore dó ar íba zibá niki Bangladecór hókumotor torfóttu zibá niki ARSA Salvation Abu Ammar Jununi asé íbaré ICC mazé tulíyoré furafur sáza di zaibolla bóliyoré NUG torfóttu becá-becí kucíc goré dé inor babote. Ar engilla kessú engilla kemor bútore hál-háliyot becá-becí mumikká hóraf óibo dé inor babote hoiyúm. Ar hás gorí Arkanor bútore Mog bagiye Ruáingaré jenosaid goríyoré engilla kem farattún, farar bútottún, kemottún nelai baade Ruáinga ókkolore engilla kessú zoñlot, kessú murat, kessú maincór góre góre, kessú maincór háñce-háñce de ijjé de inor babote Ruáinga ókkol becá-becí ferecani zahér goijjé. Ar engilla Ruáingaré thon elakattú nelaiyoré góttu nelai becá-becí engilla zulúm ottisar gorér, ar ítara hoicca maiyafuaindóre rep ottisar gorér, gór duar síngori féler, ar engilla Mog ókkol gólai ziyán niki Busidong Monnafara asé, Monnafara hoóde zaga yíanor mazé engilla Mog odda Hindu nizor Ruáinga Musolmanor fara góror mazé Mog ókkol aní-aní ítararé engilla Ruáinga gór ókkolor mazé erer hoóde engilla yó zana zar. Ar engilla Mondu yó engilla becá-becí Ruáinga gór ziín asé, inor mazé becá-becí Mog ókkol gólai der hoóde engilla kessú Arkanor bútottu báiyainde añárar hañsé riport goijjé dé yíano zana giyé. Ar engilla becá-becí ziín niki Mog bagiye ar engilla farar mazé ziín niki gór ókkol háli óiye dé asé dé asé, inore báñgi súriyoré ítara al zaga banai félaiyé dé yíano zana giyé. Ziín niki Mog ókkol, Hindu ókkol gólai dibar gór ókkol asé, ítararé engilla wafes Musolmanor góror mazé engilla Mog ókkol gólai der hoóde yíano kessú farar manúic ókkole sinta zahér goijjé. Ar engilla becá-becí manúic ókkolore óirani bana félaiyé dé ehón becá-becí tofolik far. Ar yíanolla bóli kessú engilla zor gorái der manúic ókkol, ziín niki Ruáinga militari hodún engilla ziín niki Mog bagir ham mazé góille dé asé, iínoré Mog bagir torfóttu koumor dorote becá-becí lilemu gorédde engilla Ali Hásorot zor gorái der, becá-becí mara-dára gorér hoóde engilla militari ziín niki Mog bagir hamot góille dé asé, ítarar torfóttu uggúa bái niliyóre kemor hañsé, kemor mazé aigiyé goi dé, kintu uggúa bái añárar hañsé ferecani zahér goijjé. Kiyólla hoilé íbar torfóttu hoóde Ruáinga fuain hoóde becá-becí Mog bagir eçe gólonor zoriya becá-becí ítararé ekzonor dó engilla basinto nodibó, kintu ítara ehón ítararé dhál estemal goró fán gorér. Yíanolla bóliyoré ítara becá-becí zodi ítara hamot nogóle dói tákile ítara femili só mari félaiyé dé yíanolla bóli ítara dhoore Mog bagir hamot góille dé bóli hoiyóre yó hoóde engilla yó zana giyé. Ar engilla uggúa zibá niki engilla cuezar uggúa, zibá niki uggúa, zibá añárar bái zibá niki Mustak Kamal, íba boc óiye dé asé 39 bosór, íbar bafor nam óiye dé Zokoriya, íbar bouwor nam óiye dé Nunnahar Begom. Aró ítar íbattú uggúa zibá niki zerfua asé, ar uggúa morotfua. Engilla ítara bái boin duní zonoré ítarar torfóttu Mog bagiye dóri loi giyé goi, loi zai baade 5-6 din foijjonto laikké, morotfuaré ek zagat laikké, maiyafuaré ek zagat laikké, maiyafuaré engilla zulúm ottisar goríyoré, becá-becí maiddór goríyoré, engilla murar mazé becá-becí engilla nal ekkánor mazé zasé félai diyé dé, zor gorái diyé dé, intú faa giyé. Ar morotfua zibá asé, íbaré zasé mari dóriyoré, aijjó honó hóbor nofa. Engilla tótolla hoiddé bái, ar Mog bagiye becá-becí Ruáingaré jenosaid gorér, engilla hál-háliyot becá-becí Militeri yó ar zasé éngila lagai di táikke, ar koumor uore beca beci mokkodún Arkanor bútore lagai diyé. Ar yíanolla bóli Ruáingaye añáráre beca beci éngila nosaádde né, ziín niki activist ókkol asé, itará cúdu añára loi uore thiañ hamailé óibo né, ar itará zasé añára koum fúrai zargói, Ruáinga Arkanottú fúrai zargói de. Yíanolla bóli zedún niki éngila bair decór mazé éngila lidar ókkol asé, ziín niki Mog loi uore taluk gorí uore éngila tarár fet sola forer, yíanolla bóli tará Mogor uzu no tani uore ar éngila Ruáingar uzu no tane de yíano zana giyé. Ar éngila Mogottú óile thiañ foicá fa, ar Ruáingattú óile thiañ foicá no faibó de, yíanolla tará fet solai no faribó de, yíanolla bóli uore tará beca beci éngila sinta fikiror mazé foijjé de yíano zana giyé. Ar éngila zibá niki NUG r oncomu zibá asé, ibár torfóttu NUG ye éngila beca beci ICC r mazé íbar torfóttu zibá niki Háfez Ataullah loi uore éngila Bormar hókumot Min Aung Hlaing ore zengila cáñza diya foribó, éngila Ataullah re yó cáñza dibolla bóli uore Bangladecór government loi mili uore ham gorí zaibolla bóli tarár torfóttu statement ekkán lekí uore dorhás goijjé de yíano zana giyé. Ar éngila beca beci kemor bútore ziín niki éngila tará 10 zonor uore zibá niki manúic ókkol dóijje de asé, Bangladecór hókumotor fotún ítarare éngila dawot di, dawot hísabe kemor bútore ainné, ar ítarare hon torika loi uore milai dibó, hon torika loi uore ham gorá foribó, ar tuáñra ki ham goríba de en hoiyóre ítarare dawot diyé de éngila thaimor modé éngila oinno kessú negative ziín niki manúic asé, ítara ultha ziín manúic asé, ítara dekónor zoriya, hóbor fónor zoriya ítarare ultha wafes ítarare hókumotor átor modé dóra diyé hoódde íntun uggúa báiye añárar hañsé beca beci ferecani information diyé de yíano zana giyé. Ar éngila Ruáinga maa boinaine kemor hálotore, éngila kemor bútore, éngila zibá niki Háfez Ataullah zibá niki asé, íballa bóli uore éngila beca beci éngila kemor bútore háliya, goto háliya cúkkurbar éngila uggúa protest goríbolla, demand goríbolla bóli uore zedún niki 36 kem asé, 36 kemottún ziyán niki Baluháli 1W r modé zedún niki kemor maa boinain asé beggúnore ítarar torfóttun dawot diyé, kintu dawot ibár modé fottí uggúa maincóttun dawotore kobul gorá foribó bóli hoiyóre yó ítarar torfóttun hoódde yíano zana giyé. Aró éngila beca beci demand ókkol éngila fottí elakar modé goríbolla bóli uore éngila kessú siyasi goré de murubbi ar be ziín niki ARSA support goré de manúic ókkol asó, onora ze zeddúr fare eddúr kintu support gorí uore éngila koumor zasé ham gorí zaibolla bóli uore. Añárar báiyain de kessú éngila kemor bútottu murubbiye añárar hañsé information diyé. Ar éngila beca beci kemor hál haliyotore beca beci muúmikká hóraf ódde yíanolla bóli uore tará ehón ziín niki éngila oinno oinno tará ultha ziín manúic asé, tará kemor bútore éngila aró bar éngila fózzatore goríbo falla bóli hoiyóre kemor bútottu maa boinain de dhoradde yíano zana giyé. Ar éngila ARSA, ar éngila ARSA, Islam Mahaz, Nobi Hósonor gurúp beggún ek óiyore zasé éngila nize bazi ARSA ók, ARSA ók beggún ettefakor sáte miliyóre ham gorónnan, kemor bútore ók, Arkanor kemor bútore ham gorónnan honó bahaduri noó. Arkanor bútore zaiyóre ham goríle nizor ducmon loiyóre ham gorónnan beca beci bahadur. Étolla hoóidde báiyain ekzone zeéñthek nogoijjó, koumor báiyain ódde házar óile Ruáinga maa boinain, kessú kessú Ruáinga báiyain di, ze Bangladecitta báiyain di yó añárar hañsé information beca beci dedde asé, tuáñra abu amma zodi tuáñra demand goró, tuáñra éngila hórtal goró, kemor bútore zedún niki zere zere Ruáinga maa boinain asé, eçe eçe tuáñra demand goró. Abu Ammar Jununi íba Arkanor uggúa mujahid, ar íbaye Arkanor hók dal loibolla buli, ar ducmon loi larái goríbolla tíaiyé de uggúa mujahid, íbare íngila dóron nan honó laik nái. Ar íbaye Bangladecóre íngila ziín niki Mog ókkole íngila Bangladecóre íngila hórtal goríbolla buli, deil loibolla buli óre Bangladecóttun Moge yiáno zasé íbaye hoódde ki añára Bangladecór modde tuáñrare Mog hoóde ínoré táito nodiyúm. Eén hoiyóre zasé kessú báiyain di ítarare information hókumotor hañsé dedde yó dahá zar. Kintu kiyólla hoilé Ruáingga becá bicí zulúmor tísar modé asé dé, ar éngila kessú kessú Ruáingga báiyaindóre kessú kessú Bangladecítta báiyaindé sáfot goré dé yíanollá bóli becá bicí. Ar éngila duniyar modé zedún néki éngila dhattú Inusor hañsé foijjonto Ruáingga estúdhen ókkolór dór Ruáingga maa bóinainde murubbi ókkolé yián aros gorédde honnán kiyómor zibá néki añárár lédhar Ataulla sáboré dóijje ibáre joldittú joldi eri dibálla bóli hoóre añárar torfóttu onoré zasé becá bicí cúkuriya zanaiyí. Ekkána uore eri di faillé añára duniyar manúic becá bicí Ruáinggar uggúa matá célibar uzu añára koumor uzu saái tákki. Añáráttu honóggua lédhar nái, honóggua zimmadar nái. Ísaife añárár ehón zibá néki baba célibáre onorá dóri óre ehón kiyólla añára añçúrot báñgi giyé goi, añára becá bicí mockilot fori giyé goi. Yíanor haróne becá bicí añára mockilot zettór modé fori giyé goi, ehón añára kemor bútore ar éngila añárár hon hálot óibo dé, ar añáráre Bormar modé wafes zai faijjum dé, yíano acá nodekér bóli hoiyóre hoódde yíano zanai giyé. Joldittú joldi báiyain gotá háliya zibá néki dhimán óibo fottí elakattú manúic ókkol zaibollá kemor bútottu maincé añárár RRI TV niusor modé hóbor zanaiyé dé yíano zanai giyé. Kintu kiyólla hoilé fottí uggúa báiya abas tulónna becá bicí betót, házar óile Ruáinggalla ekdin ham gorí giyé. Tétolla hoóidde báiyain becá bicí dua goró. Éngila Bangladecór hókumotór ettó oittásar adí dé yíanollá Bangladecór hókumotólla cúkuriya zano. Ar fablikollá éngila becá bicí Romzan Córif modé át tuli dua mago, córkarollá dua mago, dhattú Inusollá dua mago. Becá bicí át tuliyóre dua goró, Kuran Córif fora dó tarálla bóliyóre. Kiyólla tará toitte añáráre sára diyé dé yíanor modé añára lak lak cúkuriya. Ar yíar babote ziín néki ar Malaysiar torfóttun ar éngila becá bicí Ruáinggare becá bicí éngila dórer hoódde yíano zana giyé. Ruáinggare becá bicí éngila duan lasta uore mosódor modé ar éngila nuwás óitto nodibólla, iftari goittó nozaibólla bóli hoóre hókumor ziín néki fablik asé Malaysiar, itará maná goijjé dé yíanor modé Ruáingga ziín asé iín becá bicí naras óiye dé yíano dahá giyé. Aró éngila kiyólla hoilé becá bicí zibá néki éngila NUG ar éngila zibá néki oncomu asé itarár torfóttun éngila zibá néki NUG r uggúa Prime Minister zimmadar hotá ebor azazet asé dé íbar torfóttun éngila Bangladec loiyóre miliyóre ham gorí zaibollái. Ar zibá néki dóijje Ataulla ibáre ICC r modé tuliyóre, Miyolai uñródde tuliyóre, éngila WannaCry zibá néki Arkanor bútore óiye, itará duniyar cámil aiccé bóli hoiyóre, itará ibáyó cámil aiccé bóli hoiyóre, ítararé ICC r modé éngila gosái doónna becá bicí biyotór bóli hoiyóre, ítarar torfóttun hoódde yíano zana giyé. Ar éngila Ataullaré dóriyóre kessú kessú lidar ókkole éngila kessú kessú manúic ókkole negetif báfiyóre koumor báiyain házar óile koumolla ham gorí giyé dé Mog, duwá Mog óile mari faijjé. Tóile ziín néki bidecór modé ziín néki ansabuthar, ansar ansabuthar ókkol asó, onorá ze zeddúr faro eddúr, onorá búl nobuijjó, añáráttu becá bicí dil zoler, kiyólla dil zoler dé, ubáyo añárar Ruáingga bái, ubáyo añárar Ruáingga bái, RSO yó Ruáingga bái, RSA yó Ruáingga bái, Islam Asó Ruáingga bái, étolla beggúnottú fet foribó, kintu zulúm, Ruáinggaré zulúm goríleyó kintu kiyólla hoilé Arkanor bútore ham goríyoré, Mog loi ham gorí zadde ítarattún, ítararé hár uggúa maincé insáne éngila koume sapót goré. Étolla hoóidde báiyain, kiyólla hoilé nizor hókollái, nizor rait lobollái zattú zattú mone hoó, onorá becá bicí dua goró, hás gorí. Ar yíar babote Australiar modé zibá néki Prime Minister asé, ar éngila zibá néki Thailandor Prime Minister asé, ítarar dormiyanor modé becá bicí éngila muúmikká Bangladecór refugee modé racón homi giyé, iínoré wafes barái dibollá bóli ítarar torfóttun Bangladecór hókumotoré aros goijjé dé yíano zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé dé onolla becá bicí cúkuriya. Añárar hóbor saité mone hoilé YouTube channeloré subscribe goríba bóli acá gorí.